gari indakgipa demand ong·enga chingni garide. Rimchaksoani ripengrang, degimin da·o chinga Nathula Pass re·anggen. Degimin ade gimik tip-top chinga gananirangko ganaha. Da·o chinga Sikkim Gangtokoni uchina re·angenga. Degimin ian MG Marg ong·a, degimin chinga da·o Nathula Pass re·anggen aro Changu Lake re·angna gita am·enga ge·gni. Degimin na·songna chinga da·ode biap mangmangkosa mesokaigenokna, maina jawajok ramarangko bang·e mesokjawajok. Asolde space-rang bang·e chakjaengaha, memory gapangengaha. Guri rokomari to gnangko cha·nabe, indake rutiko cha·bo. Na·songna okna mamungba problem dongjawa. Degimin mo ripengrang ianode mineral water man·jane. Degimin na·song dakgipa botolko ra·e re·babo. Manede na·song ianigipa botol ra·na gita man·aigen. Indiba ra·e re·baibo nokchini ramarangoba na·song chi brai chade. Chingaba ra·ba, bisongba ra·ba, botol ge·sa. Gari donna 200, parking-na gama antamsana. Ge·gni 400. Degimin hotel ianon MG Marg sambaon chade hotelba sepanga. Manede iako nina manchan chade ia sambaon donga. Chinga iano ia city manchaosa dongna ine manchan chingara ia hotelkon book ka·a. Chinga cha·a ra·aha ringaha. Bisongde gari ra·aha ro maibako Himalayako. Bisongde Himalaya se raken bisongde so ka·dinganigin kusi ong·petra kakaken bisongde. Ibo ripengrang na·simangni gari an·tangni ong·ja ong·ode, na·simang ianiko gari ra·tena nanggen. Da·o bisong an·tangni gari ong·ja, bisongni adakbani gari sana degimin ade gari nokgipa mande ong·jaode ra·na nangtena ra·na nanggen. Da·o chingan gari ra·na nangeha. Damkode agana gualengani 1500-nane, salsana. Kra bibia de. Kra bibia, tip top. Asol rider dake nikaha ia sana na. Degimin ripengrang chinga da·o ong·katengaha. Sikonga konba. Angnaba salna on·gen konba. Degimin da·o chinga permit ka·na mesokna lekka mesokna am·enga gimikan ino. Gari dontok gimikan permit ka·na gita ia. Iano permit ka·gipa indake nijamatna an·ching. Permit ka·enga, bisong sign ka·emina silsil watatgen. Ramako bang·e mesokjaenga ro. Ian na·song Google Map nibagenba mo. Je biaponi anga. Je permit mesokna nanga uno nang·ko neng·takataigen. Oe. An·ching ong·ode line maintain ka·aba. To permit man·aha ripengrang. Ia maiba salgipara. Joljol gen. Lema ramakode bang·e mesokjaenga ripengrang ne. Oh, ini nakple gnibo suriko. Nakple nika nikpajaengaha. Nangjawa. Ni dake niangchingo nakple gimikan suri rara daonibo. Manede guri on·engaha nikjaha mamungkon indicator on·na nanga. Nibo ripengrang. Nengtak nama ino? Nengtak nama, nengtak nama? Nengtak buda. Silaya. O ripengrang nibo iako. Hai, somai cha·engjok, hai, hai, hai. Hai, thalbo, hai, somai cha·engjok. Ready, one, two, three. One, two, three. Glove gitalba ra·jok. Sinjawahani seng·arak briani dongja ripengrang. Ekdom jacket tight ong·e, glove tight ong·e. Gimikkon tip top ong·e iba rimbo. Ayo, ibaode. Na·song chini bike-ko iba namode. No drone. Yap. Badu namenga. Ma? Badu gita? Badu gini. Bausa an·chingni ninamgipara. Ian jokonde, Gangtok Lake, maibade, Changu Lake de. Ian Changu Lake. Ian ong·karama. Ian bamo, ian kon. Ia, oh, ian naba Changu Lake. Changu Lake. याक में घुमाएगा, उधर लेके जाएगा। Indegime ripengrang, GoPro-chi video ka·na on·ja. मैं हाथ लगा सकता हूँ क्या? आइए। हाथ लगा सकता है क्या? लगा सकता है, कुछ नहीं करेगा। लगाए, लगाए, कुछ नहीं करेगा। उधर तक लेकर आना। On kar, hai, on photo kar. Abo nokde. Gadobo. Tande, tande, takan apa? Ian ong·a Changu Lake, Changu Lake ma? Changu Lake. Changu Lake. Changu Lake बोलता है। Ready? One, two, three. Slow haide, one, two, three. Ma na·a iako ga·enga ma? Oe, iako ga·enga. Bapre, ga·su dam raka. Dam raka. Wilwili nina de. Ga·su haba. Oe, oe. Jump. Jump. Hi, photo. Oh, hi, sir. Iano ga·na 1200-na. Iako dake wilwilna. आप आगे जाइए। तुम तो पीछे ही जा रहे हैं। Ong·o naibijok. Ong·o naibijok. आया। हो गया, हो गया। De, de, dongcheng, dongcheng. हाँ, ओए, na·isa dong·o, dongja de. De, de, de. Ka·genba, ong·goneba ka·na nanggen ha. Gimin jacket para ra·na man·a, boots para ra·na man·a. Ku gane man·a sing anak tom. Degimin chinga ia chola gimik, juta gimik para ra·enga. Uchide mikka waode sesna. Parasa. Jutana ritchasa, cholana ritchasa. Ong·aijok. Chinga Nathula Pass iangchenggen. Sila, silako gana rakpura, anga silama sijano, silani bu·arang songa. Sila ba. Angkode bu·bi. Yak, please na. Yak bang·ako nibo. Yak. Ian Changu Lake. Sikkim traditional dress. Indime ripengrang da·o chinga Nathula Pass iangengaha. GoPro-chi shoot ka·na on·jana. Ripengrang GoPro allowed ka·jana. Ripengrang uano aro changsa permit bi·kugen. Gariko ino dona agana ia. An·ching ama? An·ching ama. Tip top. Re·bana skande re·baibo. ये तो अभी शुरुआत है, पिक्चर अभी बाकी है, बहुत कुछ देखना है। Na·songara ki·sangchiko nitile buda. Den angko buka katna. Jatchikoka. Ha? Oxygen komia. Nigimin kosakchi video ka·na on·ja. Border ong·ani gimin, China border ong·ani gimin. Man·ja mamungkon ka·bana. Phone-ko seke ra·rikaia, kosakchi camera, DSLR gimikkon ra·angna man·ja. Phone-kon ra·e ra·rike nangniko. Nigimin iano toilet-rangba donga, na·song suprangba ringna man·a, ringna gita man·gen. Gari bike-rangko na·simang ino dona man·gen. Nigimin da·o chinga joljol iplaigenok, da·ode nianide Baba Mondolko nigen. Angna ia jacket kra jachim, nakoba an·tangko protect ka·na ganbaijok mande. Ra·angsta man·ja, kosakode sigen, China border-ode. Jacket silgijako ganba manangara. Angni da·si singora sila namani hep·a dakpurangkode. Gari napde demand ong·enga chingni garide. Gimikan photo ka·tokenga gari rasa. Ia garide baitaba saksa photo ka·angjok. YouTuber-rang photo ka·angbajok indode. Baiko akan guna ni na. Kawai. Unaba donga Great Wall of China betul. Ai nini. Nikata ni akan iaba. Ua suri onjara an·ching nikatgenchimde da·si dakode. Niken bo. Ia gimik surirang. Samosa doaba sini samosa de. Nigimin chinga da·o ia Baba Mondol inggipakon. Ian mondil aiwa. Nigimin ia kosakchina chinga doanga. Rangsinan man·ja nangdama. Oxygen dongja. Cha dokan ma? No mask, no entry na. Ripengrang nibo ia garide chingade rent-ha ra·jokona 1500. Da·ode brake nosto ong·enna. Nigimin na·song salmitingon, ra·bana skang na·song uchin salwelweleming brake trek gimikkon light trek gimikkon check ka·bo aro na·song rent ra·ode skangba wilwile nike angni da·o video ka·a gita wilwile video ka·e ra·chengbo. Aya, undakpile Sko sa·dikpilsina. Nibo guriko nika nikja mamingkon. Re·bak limingo iano check ka·asa kangsa. Da·sio checkpoint-o permit ra·gipaniko. Hai ripengrang, degimin chinga nokona sokaha, neng·aha dakple, degimin re·bamitingo video shoot ka·jaha, re·bae hotel-ba dingtangsajok, degimin ade uchi hotel chingna biap dongjana, degimin ianona chinga shift ka·jok bisong aganemna de, no agan grikemna de, uani bo gitan dakataha, degimin chinga fresh ong·e mi cha·e maminge, da·o video edit ka·na neng·takaha. Degimin da·alni koros chinga total gimik 7500 bon·a. Da·alni mangmangsane, uaba cha·ringa mangmangma ine chanchinaba donga, indake ong·ja. Gari permit, gari ra·a, gari parking, gari parking-na ge·sana 200, ge·gnina 400. Indakegimin ade garina permit-na baita 1500 gari ge·sana, indakegimin ge·gnina baita ong·jok, 3000. Indakegimin ade aro gari dingtangmancha personal ra·kua, uan Himalaya gariko, uan 1500. Ia indakegimin aro petrol, indakegimin cha·a ringa, pringo cha·a ringa, breakfast ka·a, indakegimin iak ka·a, aro bang·a, indakegimin chola para ra·a, juta para ra·a, jacket para ra·a, indakegimin ade iangko ganegimin ade gimik, total gimik, 7000 da·alni mangmang. Indiba hotel-rangkode sankujane, hotel-ni parangkode sankuja, iko sangija mangmang, ne? Indakegimin ade nokchini re·baa gimik, total gimikko hisabede 24,000 ga·akahane. Gimik total. Ian 24,000 ong·a, nokchini re·baa chinga da·o sakgittam ong·a bamo? Sakgittam ong·a. Neming total gimik 24,000 ong·a. Neming knal chinga da·o north-ko nina gita anggen. Da·o chinga east, da·o chinga east-ko nia. Neming knal chinga pringni north-ko nina gita anggen. Knal pringni ong·katanggen chinga. Neming da·o video edit ka·enga. Neming ian da·o bon·atani video dakenga. Na·simang ianona video-ko niangode, video-ko like ka·na gita gualna gita nangja, neming ia channel-na namen support ong·gen. Gital mande ong·genchimode na·song mikkangchi angni video-ko niroroangna sikenchimode, subscribe ka·eming kantirong dakbako step-ode na·simang angni video-ko man·sogen. Ian episode 3 gipa ga·akenga. Episode 3 gipa ga·akenga, neming ade knalode episode 4 gipa ga·aken. Neming na·song video-ko man·sororaigen. Mikkangchi nina sikode subscribe ka·na gita gualnabe, re·bakbo nina sikana, mitela sakantikon. Bye bye.